cukup rendah ini ya, saya harus jongkok ini. Mama kek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya menemukan sarang burung karuang atau burung merbah mata merah. Suaraku bendeng ya, agak kurang enak badan. Yuk kita lihat. Sarang burung karuang itu berada di pinggir jalan setapak ini, cukup rendah. Oh ya, di sini juga ada sarang burung. Nah, ini dia. Tapi ini keadaan kosong, mungkin belum siap untuk bertelur atau mungkin juga sudah ditinggalkan, anaknya sudah keluar sarang. Kita menuju ke sarang burung merbah mata merah. Nah, itu dia. Sarang burung itu ada di pohon yang cukup rendah ya. Ini nah. Kita lihat. Ini paling jaraknya kurang lebih 1 meter dari tanah. Ada 2 anaknya. Ini kurang lebih berumur sekitar 3 hari. Anak burung merbah mata merah. Ada 2 ekor. Sangat lucu. Saya akan mencoba untuk meninggalkan kamera di sini untuk memastikan saat induknya datang. Kita akan bisa sama-sama lihat indukan dari burung merbah mata merah ini. Tadi kita sudah sama-sama saksikan indukan dari anak burung ini. Cukup rendah ini ya, saya harus jongkok ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.